Црауы бындуронӕй цалцӕг кӕнынц бынӕттон амбулатори. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц федералон программӕйы фӕлгӕты. Медицинон куыстуат байгом уыдзӕн фыццӕгӕм сентябры. Уыцы цаумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыд хъӕуы цӕрджытӕ, афтӕ дохтыртӕ дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ федта, куыстытӕ цавӕр къӕпхӕныл сты, уый. Црауы хъӕуы национ программӕ «Здравоохранение»-йы фӕлгӕты бынӕттон амбулаторийы бындурон цалцӕджы куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Амбулаторийӕн бындур сӕвӕрдтой 1987 азы, уӕдӕй абонмӕ цалцӕггонд никуы ӕрцыд. Ныридӕгӕн дзӕбӕхгӕнӕндоны сног кодтой электрон тыхы телтӕ, ногтӕй раивтой хъармгӕнӕн ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтӕ, сӕвӕрдтой рудзгуытӕ дӕр. Бӕстыхайӕн нывыл кӕнынц куыд йе ддаг бакаст, афтӕ мидӕггаг куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц. Арӕзтадон организаци «Русь»-ы специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кусджытӕ архайынц нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм хӕрзхъӕд ӕмӕ фидар ӕрмӕджытӕй. Материал Архайӕм нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ иудадзыг сӕ хъус дарынц бӕрнон кусджытӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, Црауы хъӕуы цӕрджыты зӕрдӕмӕ нӕ куыст кӕй фӕцӕудзӕн. Фӕлӕ хуыздӕр уаид, ардӕм сӕ цӕуын куы нӕ хъӕуид. Медицинон уагдон ног цалцӕджы фӕстӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн фыццӕгӕм сентябры. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ дохтыртӕ уыцы бонмӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Раздӕр ам медицинон лӕггӕдтӕ ӕххӕст кодтой тӕссаг уавӕрты. Бӕстыхайы къултӕ кӕм хъуына, кӕм та згъӕлгӕ кодтой. Уӕдӕ-иу амбулаторийы кусджытӕ ӕрбамбырд сты иу уаты уазӕлтты сӕхи ӕрбатавынмӕ, хъармгӕнӕн гарз-иу бакодтой, афтӕмӕй лӕггад кодтой хъӕуы цӕрджытӕн. Пациенттӕн стационары баххуыс кӕныны фадат бӕстыхайы нӕ уыд. Ныр дзы фӕзындзӕн райдзаст палатӕтӕ. Хъӕуы цӕрӕг Макоты Таймураз ӕрвылбон дӕр ӕрбацӕуы ардӕм, куыстытӕ куыд цӕуынц, уый фенынмӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног уавӕртӕм. Ис нӕм хорз дохтыр, ис дзы хорз медсестратӕ, ис нӕм хорз хъӕуыхицау. Архайынц, кусынц алы хъуыддагыл дӕр. Фӕлӕ ахӕм ремонтты ацы зданитӕ никуы уыдысты. Цалцӕггӕнӕн куыстытыл цин кӕны хъӕуы цӕрӕг Болататы Зӕлинӕ дӕр. Хорз хъуыды кӕны, 30 азы размӕ ацы амбулатори куы байгом, уый. Дохтыртӕ уӕдӕй абонмӕ цӕрджытӕн цы хӕрзты бацыдысты, уый зӕрдыл дары, аргъ сын кӕны. Райгонд у, ныр уыдон цӕстуарзон ӕмбӕлгӕ ӕххуыс хорз уавӕрты кӕй кӕндзысты, уымӕй. Махмӕ кусы диссаджы дзӕбӕх дохтыр Валерик, йӕ ном хуыйны. Гуцалты лӕппу кусы тынг зӕрдиагӕй ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у, кӕй бацӕудзӕни райдзаст ног цалцӕг кабинетмӕ, ног амбулаторимӕ ӕмӕ уым ӕххуыс кӕндзӕни рынчын адӕмӕн. Амбулаторийы дохтыр Гуӕцӕлты Валери дӕр тынг лӕмбынӕг кӕсы куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Дохтыры цӕстӕнгасӕй ницы ирвӕзы, куыстытӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, фау йӕ бон ӕрхӕссын ницӕмӕ у. Куыстытӕ нысангонд рӕстӕгмӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты, уӕддӕр ма дзы йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ис ахӕм фиппаинӕгтӕ, кӕцытӕ аиуварс кӕнын хъӕуы рагацау, цӕмӕй сыл уый фӕстӕ зӕрдӕ ма рисса. Нӕм проблемӕ уыдзӕни доны хабар. Иорданийы водопровод чи у, тынг зӕронд у. Мӕ ацы иу зданийы сельсовет дӕр и, почта дӕр и ӕмӕ амбулатори. Мӕ ремонт куы планировать кодтой, уӕд доны хабар та ничи бакой кодта. Мӕ здани куы скӕной, уӕд напор дзы нӕй доны. Национ проект Ахуырады фӕлгӕты ма Црауы цалцӕг кӕнынц скъолайы спортивон зал дӕр. Ам куыстыты фылдӕр хай ныридӕгӕн сты конд. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Спортивон фӕзӕй уӕлдай ма ам сцалцӕг кодтой уӕлӕдарӕс ивӕн бынӕттӕ. В рамках федерального Цалцӕг кӕнӕм Црауы скъолайы спортивон зал дӕр. Ныридӕгӕн дзы раивтам бӕстыхайы сӕр. Мидӕггаг куыстытӕ кӕнӕм, ахорӕм. Алцыдӕр конд у, баззад ма нын дзы йӕ пъолыл ӕртауын сӕрмагонд спортивон уӕлцъар. Скъолайы разамынд дӕр сӕ цин не мбӕхсы. Ахуыргӕнӕндоны директор Коциты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Црауы хъӕуы ис спортыл ӕнувыд чи у, бирӕ ахӕм фӕсивӕд. Уымӕ гӕсгӕ ам цы куыстытӕ цӕуынц, уыдон ӕхсызгондзинад хӕссынц алкӕмӕн дӕр. Махӕн тынг ӕхсызгон у, не скъола мӕнӕ ацы программӕмӕ кӕй бахаудта. Тынг-иу тыхстыстӕм, кӕм-иу мӕнӕ дуӕрттӕ, тынг нын зын уыдис ам кусын, даже на урочытӕ дӕр-иу зымӕгон-иу сывӕллӕттӕн уазал уыди. Уый тыххӕн мӕ дзы мӕнӕ нӕ батарейтӕ чи сты, уыдон уже хъарм дӕр нал кодтой, уже сыл цалмӕ цал азы цӕуы. Фӕлӕ нын сӕ херб акӕсут ма цы дзӕбӕх сты, мӕнӕ хер уыдзӕни сӕрдӕй зымӕгӕй нӕм уыдзӕни хъарм. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ам куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты июны. Уый та у уӕлдай бузныджы аккаг, уымӕн ӕмӕ асӕрд скъоладзаутӕ цӕудзысты скъолайы лагерь. Уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджыты куыст нӕ фӕкъуылымпы уыдзӕн ӕмӕ сӕ бон уыдзӕн аразын алыхуызон спортивон хъӕзтытӕ, ерыстӕ. Сабитӕ пайдаимӕ ӕрвитдзысты сӕ уӕгъд рӕстӕг. Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.